Siin on siis mango sorbet koos sisosad. Ja kuna see on mango sorbet, siis kõige olulisem komponent on siis mango püree. Meil on see pärast konserv lahti tehtud, aga isenesest te näete selle purgi kujundust on East End ja Alfonso Mango Pulp Sweetened. Nii et kindlasti peaks olema see mango püree, seda soovitatakse, see on nagu kõige sobivam. Ja loomulikult võib teha ka ise mango püreed, aga siis peavad olema täiesti valmis mangod ja neid meie kontinentil väga sagedasti poest ei leia. Kindlasti on vaja tuhksuhkrut, kahe muna valged, limoncellot ja laime. Ja selle resepti me leidsime siis toidublogist siit nurgast ja sealt nurgast. Kõigepealt tuleb siis vahustada munavalged. Ja munavalged peavad saama siis pehmeks, kohevaks vahus. Teiseks segame kokku kõik komponendid ühte kaussi. Ja kuigi retseptis on öeldud, et kohe peaks ühte kaussi segama kokku ka limoncello, siis meie teeme natuke teistmoodi. Nimelt, me segame alkohoolse limoncello alles jäätise masinasse. Ja see on sellel põhjusel, et muidu see segu ei taha hästi külmuda. Järgmisena lähevad siis laimid. Ja viimasena lisame munavalge. Ja järgmisena tuleb siis jäätise anum panna jäätise või sorbee segu pool täis. Sellepärast, et kui täis panna, siis ta hakkab üle ajama. Selle jäätise masinaga on selline lugu, et enne kui seda üle üldse saab kasutama hakata, tuleb sinna panna natukene viina, 30 ml. Siis tuleb kõik välja võtta. Ja panna üks törts viina sinna. Kui see on jäätise anum on siis poolest saadik täis pandud, tuleb ta asetada siis jäätise masinasse. Jäätise masin töötab, arvestades sellega, et ta on ikkagi hüügilaua peal, ta ei võbise, ta ei värise. Sa võid teda katsuda, ta ei ole nagu mingit pidi tuline. Ja see, et ta siit kõrvalt puhub, siis ta puhub ka suht vähe, seda ei puhu üldse palju. Nii et isenesest on nagu tegemist täiesti okei masinaga. Sai valmis ja sorbee peaks valmis olema. Võtame laati ja paneme karpi. Nii, ja nii palju siit siis tuligi sorbeed.